Svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, ime sakkāre yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahativisāyo sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe bahulapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo bhītarako mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Asmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū asthi aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ seso medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Dvattiṃsaṅgāhāraṃ samayā paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Samayā paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Samayā paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Samayā paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bālappaṭibāhā me jīvikā mayhaṃ bālapaṭibāhapalāyanaṃ evaṃ catuppaccayaṃ paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ nāma āhoti sabbe mayhaṃ cīvaradānaṃ byaggā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Bālappaṭibāhā me jīvikā mayhaṃ bālappaṭibāhapalāyano evaṃ catuppaccayo paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto nāma āhoti sabbe mayhaṃ piṇḍapātaṃ dānaṃ byaggā paramesivīkā mayhaṃ balappaṭibhāsā parāyaṇaṃ. Evaṃ catupaccayaṃ pañcavekkhitva yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ tamha āhosi sabbe mayhaṃ senāsanattānaṃ sāyakā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Balappaṭibhāsā mesivīkā mayhaṃ balappaṭibhāsā parāyaṇo. Evaṃ catupaccayo pañcavekkhitva yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhogo tamha āhosi sabbe mayhaṃ gilānattānaṃ sāyakā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe mayhaṃ sabbadhanaṃ sāyakā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sotthī. 144 ได้ 144 Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ariyaṃ kho bhikkhave aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ desissāmi vivakkhisāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Cattammo bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave sukhe ñāṇaṃ sukhasamudaye ñāṇaṃ sukkhanirodhe ñāṇaṃ sukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Yo kho bhikkhave nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Yā kho bhikkhave musāvādā veramaṇī pisuṇāya vācāya veramaṇī paruṣāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī veramaṇī ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Yā kho bhikkhave pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī abrahmacariyā veramaṇī ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako misāvājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhuanuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya santaṃsmitti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ papaṇṇāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya santaṃsmitti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ papaṇṇāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upādāya santaṃsmitti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ papaṇṇāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ pītiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā santaṃsmitti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ papaṇṇāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhukāye kāyānupassi viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhikkāso mānasaṃ vedanāsu vedanānupassi viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhikkāso mānasaṃ citte cittānupassi viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhikkāso mānasaṃ dhammesu dhammānupassi viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhikkāso mānasaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave viviccācare viviccākusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekasampītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampadā viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā aṭṭhakaṃ sampasādanaṃ cetaso ekkoṭibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhisampītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampadā viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena pacittaṃ vedeti. Ānandaṃ ariyā ādi tiṭṭhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Sariyaṃ dhammaṃ upasampajja viharati dukkhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbe va somanassasomanassānaṃ atthaṅgamā asukhamasukkhaṃ upekkhā sati pārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.